Damang dainang na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus Tuata oras ma dihita sa luhuna. Andorang so tamulai parminggota dengan mahita tapahuhum jala tapasonang rohata martangiang hita di bagasan rohata ganu martangiang mahita. Amin. Tapuji ma Tuhata sian buku ende nomor sia ayat sada sahat rodi ayat tolu.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Songonondo di dok Tuhan Yesus, ianggo poda na diau, dang ahu na punasa, poda ni namar suruahu doi. Molo adong manang ise mambahil lomo ni rohani amai, botoon ni ido taringot tu podai, manang nasian debatai, manang na kuhatahoni siar warohaku sandiri. Songon na ni dok ni surati, akabatangay do na mangulu do na mabaur, sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan amanami sa leleng ni lelengna, asi ni roham do na mga ramotihami siyan na saylaon rasi rasa nuaing, jala asi ni roham do na mga lihon barita nauli, gabi hangoluan nami. Saya si maroham, say buhay marohanami, jalalihon tondim na bariyay, asa huwat tusihami sude panogunogum, duhot pambahinammu na balgay. Payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jalasonang hami, jalalam imbaru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Kapuji Tuhatta, sian bukuende nomor 760 ayat sada dohot ayat 2. Jesus
pabegema patik ni debata na ditotopkon dihita di bagasan mingguon ima patik na parjolo sahat tu patik pau paton laos ta payuti hukma patik parjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenommu debatam patik paduahon dang jadi ganaommu jaladang jadi sumanommu manang aha na di banua ginjang doho na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano ianggo tunggabe si sombaon manang sioloan patik patoluhon dang jadi dohonon goar ni debata ianggo soture dalanna ai hona uhumna do sogot aka na marsiniang di goarna patik paopaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onom ari maulahamu nasa sulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pe namang hebati hutam ai di naonom ari do di topa debata langit doho tano doho lau doho nasa isina dungi maradian do ibana di hari papituhoni di baheni do umbahen nadi pasu-pasu debata Jehovah ari paradianannai jala di parbadiai atong ra mangidogogo mahita laho mangulahon na hombar tu patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hombar tu patik ni amin ta puji tu hatta sian bukuende nomor 416 ayat sada dohot ayat 2 Potima dosata nagudangi tuadopan ni debata marta ngiang mahita ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami hujo hami do guarmung na badiai ala na targogot hami marningo dosa nami sai marasi ni roha mahomi dahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe colma ala ni hami. Namate jala na hehe sian namate. Nama naik tu banua ginjang doho mangondihon hami. Asima roham di hami.
Sai patoktong madihami roha hamulateon tuho. Oton di porbadia pangapul di damarsak roha. Pamalu masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa merlas ni roha hami. Mangulahol lomo ni roham. Hodo parhitian ni asi ni roha. Sayunang tulak kami, say tangihon mahami ho ale de bata, ama anak dohot tondi porbadia. Amin. Tabigima baga-baga taringot tuha sesaan ni dosa. Musat pe akadolok jala humutal akarobean. Alai anggo parasi ni rohaku. Naso tupa musat sian ho. Jala padan ni hadameyokku. Naso tupa humordit. Ninna Jahoba sia siho hasang hapon madi debata nadi ginjang. Amin. Tapuji Tuhata sian buku ende nomor 610 ayat sada dot ayat 2. Tajahama epistel di parminggota di bagasan mingguon ima nanienge sian buku Lukas bindusia mamukamai sian ayat 22 saharodi ayat 27 tajahama na marsikat soring songonon ma hatana disi laos di dogma ia anak ni jolmai ikong godang do taunon na bolok konon ni aka panungganei situa ni malim do si boto surat do ibana dungi pusaon na do jala mulak mangolu do di ari patoluhon. Ayaguan ho sama nanaing paluaon hosana alai na aguan ho sa ala niahu ido napa ngolu hosa
ido sahatna ulang yang 27 alai tuturo hatakon tuhamu adong dodeba na jongjong dison naso tupa mangae hamatian sojolo di ida ro tuharajaon ni debata ido sahatna martua mana tu mangihon hata ni debata jala na upiosa. Amin. Tapuji Tuhata sian bukuende nomor 120 tolu ayat sada dohot ayat 2. Tindakon maha porsiaw tai songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaun di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni dewata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siaton di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom namulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mula sogot tu tanoon manghumi halat na do namat au porsea di tondi porbadia jala adong sadahuria na badia Huria hatopan ni halak Kristen akana badia doho dia sisani dosa doho dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate doho dia ngoluan na sora sudah. Amin. Tabi gema ende puji-pujian sian kor ina Deborah.
tabegema tikting ni Huriata. Shalom, damang dainang, tabegema titing nuhuriata di bagasan mingguon. Parhalado hakabibi batam pasahaton, horas madihita saluhudna, dohot yak kadongan naod do pero marminggu, di tonga-tonga ni huriata sadarion. Aryodo najidadihon di Jahoba, marolop-olop jalam marlas ni roha mahita disi. Saigok las ni roha mahita di parsaurata rap dohot tuhata. Naparjolo goar ni minggu sadarion ima minggu pasapuluonopon setelah Trinitatis. Topik minggu ay denggado uhum ni Jahoba tuho. Napaduahon ruas napida. Mamuka minggu sadarion 15 September 2024 dang ruas ni huriat tabe keluarga ni amata Indra Marudut Sitorus Inata Anita Yulia Tapubolon Rakdohot Tuluhalak Yanakon Nasida Ima Jesslyn Natama Sitorus Brian Giovano Sitorus Dohot Nasia Jevansya Sitorus Nasida Pida tu HKBP Binjai Resort Binjai Distrik 23 Binjai Langkat. Sayang giat magabe ruas naringgas nasida diri huria nai baru asalam marmulia bebata. Napatuluhon ruhut-ruhut parmahanion dohot pamisangion. Khobar turuhut parmahanion dohot pamisangion manang RPP HKBP taringot tu pardongan saripeon bab tolu angka onom poin B mangonai tu patik papituhon taringot tu pangalak kupon dohot bab tolu angka 9 poin B mangonai tu patik pasapuluhon taringot tu ugasan nidongan dohot dongan saripe nidongan ditotop podo mamuka minggu sadarion minggu 15 September 2024 nunga didabu huriata ruhut parmahanion dohot pamisangion manang RPP tua mata si tua asadongan lubis jaladung didabu RPP tu nasida jala hobar tu aturan peraturan HKBP 2022 dung amandemen keempat halaman 170.6 poin onom dohot poin pitu dohot marhide rapot ni parhalado partohonan situa nunga diusat be tohonan hasituaon ni nasida tatangyakon manasida asa dipauba dalana jala diihuton madalan ni tuhata. Napaupaton kunjungan gerejawi di minggu nanaingro 22 September 2024 borhaddo penguan ina lubuk baja mandapoton dongan sahuria di HKBP Parbaba Resort Parbaba Distrik Pitu Samosir naniuluhon ni Amata uluan ni Huria Pendeta Sudihari Manalu MTH MM. Napalimahon partangyangan week. Jadwal dohot inganan pertangan week di hari Rabu dohot hari Kamis tanggal 10 lalu 1 September 2024. Naparjolo hari Rabu September 2024 di week Balai Kolam Sada Galilea Balai Kolam 2, Balai Kolam Tolu, Tiban, Bengkong Sekitar, Sepanas, Blok Onom, Kampung Nanas, Nagoya Sekitar. Kamis 19 September 2024, Batam Kota, Batam Center, Nagoya, Bengkong Indah, Muara Takus, Baloi Center, Balai Kolam Sada Nasaret. Napaonopon Minggu Ekologi. Di minggu nanaingro 22 September 2024 di Patupado ibadah minggu khusus ima
Minggu Ekologi diganup parmingguon. Asa marhite namar minggui gabelam ukap marohat tabe lao majaga hayason ni lingkungan ni huriatta dohot mabolokon aka sampah tuinganan nabe. Napapituhon panitia tahun okumene inklusif naparjolo pertandingan final CCA berpacu dalam buku ND dohot komunikata dipatu pada di hari Senin 16 September 2024 masuk pukul 14.00 WIB. Napaduahon pesta puncak tahun okumene inklusif Gotilon dan ulang tahun HKBP napa 163 dipatu pada di hari Minggu 6 Oktober 2024 masuk pukul 9.00 WIB di gereja dohot di gedung serbaguna. Napawaluhon pengadaan AC gereja. Program pemasangan AC ni huriatta nung ngasidung be ima 10 unit AC 5 PK dohot 4 unit AC 2 PK alai aladang sidung dope pemasangan gardu PLN gabedang boy dope AC ni huriatta dipakai jala anggiat matumibu sahe pemasangan ni gardu PLN jala songon buah-buah tu hita saluhutna total dana narikot tu program pemasangan AC ima godangna 427 juta 600 rupiah jala na terkonfirmasi sahat tunuaing ima godangna 355 juta 360 rupiah tertanggal 15 September 2024 narikot dope siluluata ima 132 juta 240 rupiah. Napasiahon bunga altar di minggu sadarion ima natinupahan ni keluarga RW Sirait Boru Sinaga Sian Wik Nagoya sekitar Mauliate Madina Sida. Napasapuluhon mohon doa kesembuhan anggota jemaat yang sakit. Tatangya koma ruas ni huriata na hurang hipas asa anggiat dilehot tuhata hamalumod di nasida songon goar-goar na kurang hipas boy mata bereng di layar. Napa 10 sadahon ucapan terima kasih dan selamat ulang tahun parhalado dohot sude ruas ni huria HKBP Batam pasahaton mauliate tu saluhut ruas ni huria lumobi tu napasahaton akka pilihan bulanan dohot ragam ni pilihan na asing asalam tuulina pakkobasion ni huriatta tuhatta mamasu-masu titing parhepengon saldo akhir per 14 September 2024 godangna 153 juta 335.219 rupiah songoni matiting ni huriatta tuhatta madongani. Tabi gema ende puji-pujian sian NHKBP Pelita Paradis.
laho manomunomu hatani tuhata hita marende hita sian bukuende nomor 750 ayat sada dohot ayat 2. Disok kami ale Tuhan marpungu akayana konmu naing manangihon hatam songon bohal di partodion nami atong gohihami ale Tuhan meritehiti tordim to di parbadiai leho dihami torang niroha lamajak kon baritam jala leho dihami ale Tuhan patas meroha dinalaho mangulosa nungarade bihamele Tuhan atong rapdohot to mahami laho tumangihon hatamon. Amin. Shalom marihita salhuna. Huriani tu hata hatani debata di tonga-tongani par saurata di mingguta sadarion. Imanatar surat sian bukuni par pesalmen bidu 110 onom mamukamai sian ayat sada tolhas sahatu ayat sia songonom madidok disi tapayut-yut ma di bagasan rohata holong do rohaku di Jahoba ala naong ditangihon jojoki parhura jayoku ainunga di paeleng pinggol na tuahu jadi say jowok kuma ibana saleleng ahu mangolu nunga pola dihaliangi akaratte ni hamatean ahu jala nunga pola mangonai tuahu akka hagogotan ni banua toru
nunga pola mangonai tuahu hagogotan dohot pardangolan. Dungi hupa jojo magwarni Jahoba ale Jahoba saya palua ma todiki. Para si rohado Jahoba jalan abonar jala para si rohado debatatai. Siramoti akasi ujur rohado Jahoba nungatung tarjepol ahu jadi ibana mengurupi ahu. Mulak maho ale todiku tu pardianan tu paradianan mi aideng gado uhum ni Jahoba tuho. Tongodo nunga di paluaho todiku sian hamatean mataku sian ilu-ilu patu sian partuk Tuhan. Sai marparange di jolo ni Jahoba maahu dia kaluat ni halak na mangulu. Ido sahana. Damang dainang na niholongan ito ta Diyos Kristus. Sinukum majo tuhita sudenang. Ahado na mangojar rohata makaholongi sasahalak. Ahado na mangojar rohata gabe jatuh cinta hita akaina tua matabi. Ahado na mangojar rohamuna aka ama gabe jatuh cinta hamu tu aka inat tabi. Apakah karena dia ganteng? Apakah karena dia cantik? Apakah karena dia boru ni namora? Manang anak ni namora? Nama ngojar gabe tubuh holong tak cinta kita kepada beliau. Alania hado mabahen na jatuh cinta ho tu amata doho tu inata. Alani ganteng ate. Berarti karena fisik. Alania hado pe. Alana burju. Adong dope? Hamu akan naposo. Alanya aduh hamu cinta mangida sada bawah. Ala perkarejo inang. Pegawai negeri inang. Wah, apalagi dokter. Oh, nggak bisa lepas dari aku itu nang perwaru pana innate. Odo, bagaimana kita jatuh cinta? Alani damang dainang adong ono bagian nam latar belakangi rohata maka holongi seseorang. Na parjolo fisik. Ganteng do amatai. Ganteng do sidoli innate. Baga do bohina dang siya roha parjolo ate. Nakin ina ido nakian alani burjuna alani daang do pe Jepang ta rohani molo baru perkenalan ate. Buado cantik do ibana imana parjolo. Na paduahon materi ima sinamot. Ido alana di dok hata cowok manang cewek matre. Alina poso ku berdangarung cewek matre sonate. Pos doro aku nakim markorakain akan naposo. Baru napa toluhon jabatan manang profesi. Alani do molo ibu kamu nanaing suamimu na perjoli pa omoma. Nang calon helamang na calon parumemo. Olo disipata hitanatoras aha parjolo tasukun. Amang inang. Aha parjoli suku kamu moloro helamu namang na parumemo na. Ido. Parkari judui. Ido ate nangate. Dango ma, aunang ma. Dangarong no masa depanmu. Ngato riba na majokal dangarong masa depan na. Ate. Asia no rohku mengidah lakuan no ngakarejo. Gabi lakuan no gabi punggung di keluarga unang mak inna. Alanido perlu do memang profesi manang jabatan. Napau paton agama. Alanido natora selalu manang yakon
Patudu mas roka ni tordini anakku dok boru ko Tuhan alai. Adong do alai nate. Nasa agama do tami ina. Agama sangat penting. Alani inang mauli doko kamu dang maradat unang aci rohamuna. Tumango do aci rohamuna mauli doko dang par Tuhan. Baru na palimahon suku marga ate. Ay marga hate he calomi buruin na. Dang marmarga mah ina. Oh bemba taben no margani ham inda do ate. Perjolo do marga nang pedang adong margani helatai ikut do beno mah margana. Alani do riko do di talak batak marga. Baru alina parpudi sahali sian na limai pangalaho dohot sifat. Dang tu dia memiliki fisik, dang tu dia mau memiliki materi, ada jabatan, memiliki agama, suku, alai, pangalahona, sifatna, roh. Alani damang dainang do dasorta makaholongi Tuhani. Oh suku-suku tuhita. Naki kita makaholongi dunia ate ahado dasor tahita makaholongi naso na kita cintai sonari disukun ahado tutu nama dasori hita laho makaholongi Tuhani alani ahado nama ngujar rohata mangiuton ibana ate ahado nama ngojar rohamuna aka ama ina mengikut Tuhani. Di sini tidak ada kata fisik ya, karena kita tidak bisa melihat Allah. Imadah Allah mengikut Tuhani inang alani fisik nado ganteng inna akadoli akan boru. Dia memiliki rambut panjang dan lurus, dia memiliki janggut, begitu parasnya, begitu cantik. Kita tidak mengenal siapa itu Allah. Alani ahado dasorna makahalongi Tuhani. Ido na dipatuduhon raja de parpesalmen di turpuk tasadarion. Bagaimana ahado dasor ni parpesalmen laho makaholongi debata. Na parjolo ala ditangihon debatado jauh-jauh ni parpesalmen Tuhan itu baik. Ala na berjudo Tuhani. Na paduahon ala dipalua ibana sian hamatean imasian penyelamat, dia penyelamat memberikan suatu pertolongan. Nah pertolongan Allah dibereng ibana Allah berpihak kepada dia. Nah papaton Allah diurupi ibana nang tarjepol lemah inaki didok di ayat molo sosal di ayat walu ya teh. Dia puli dia hapus do ilu kini mang ceta bone ya teh. Sugari adong dongata di posisi hon songo parpesalmenon tari ilu ibana mengadopi paru kilo ni bana maceborat serana sukko ate-atena Roma inata na serana diapuli ma ibana bohano pakilala muna ina ketika kelia menghadapi paru kilo ni labo do labo serana lubang ma ate-atena serana nung sidung bebebani sian bagasan rohana alam nga adong be mangapuli arsakna. Lobi songonima na dipatuduhon Raja David. Tarlumobi mapar pesalmenon. Baru na palimahon. Ala denggan uhum ni debatatu ibana. Tuhan telah berbuat baik kepadanya. Allah itu adil. Damang dainang sian na lima omma. Dasor laho makaholongi debata. Sian na lima omma dari patuduhon si parpesalmen olo ibana makaholongi debata walaupun dia berbuat jahat walaupun dia berdosa tetapi Allah tidak pernah sama sekali meninggalkannya. Damang dinang sonari tuhita majo disukun dia madasor ta laho makaholongi Tuhani lansia ni julukom majo. Dia madasor muna lah makaholongi Tuhani.
gudang dasor na ate. Ale gudang do jolma madok dasorhu lau makaholongi Tuhani inang karena saya mendapat berkat. Ido kan? Ala di bagasan hai paso nau. Ale ketika berkat itu sedikit kita minta. Olo do hitam madok daku tada Tuhani. Alani pengenalan akan Tuhan jangan sebatas harta. Alai tada madebata di bagasan paru kilomu dohot lasni roham. Alani doridok dang boy tangan bertepuk sebelah kiri ikorap doon. Jadi roh Tuhan itu hita ikut tajakom maibana tajakom mahatani debata jala tahangoluha mahatani debata ido gunana bertepuk tangan berdua asa tarida bunyinya. Damang dainang hidup kita sekarang penuh dengan masalah. Udang do permasalahan tak. Semakin tua dunia ini, semakin berkembang teknologi, semakin rumit masalah yang kita hadapi. Orang yang mengikut Tuhan tidak pernah selesai masalahnya. Alanido didok di epistel, pikulah salibmu. Olah dia salibmi. Molotung pepedek salibmi tetap pikul. Molotung pegajang salibmi tetap pikul. Unang olo ho meninggal ho salibmi. Ala peru kilomi macebalga. Zaman sekarang banyak masalah-masalah, apalagi di teknologi sekarang. Gampang masalah orang itu dibeberkan ke dunia. Gampang kita mendapat masalah oleh karena kawan sahabat kita. Tabere sonari WhatsApp, WA, AT. Di dalam grup bisa sama-sama grup itu membuat sakit hati temannya. Toho deka ina, toho. Merasa kita bahwa kawan kita itu tidak sakit hati ketika kita bikin di WA kita itu. Alai dan kita boto bahwa dia itu betul-betul tidak menerima WA yang kita kirim lewat WA grup kita. Alani ibu doi gabe permasalahan di tonga-tonga di parngolota. Bodo gabe permasalahan anak-anak, suami, istri, ekonomi, bisnis, studi, pacar, pekerjaan. Sering membuat kita gelisah sampai tidak bisa tidur. Ditambah dope dengan kejahatan yang semakin brutal membuat kita tidak bisa tenang. Ditambah dope biaya hidup melambung. Kesehatan semakin merosot, biaya berobat makin mahal membuat hati kita tidak tenang. Gabe itor mangulu tabah hapor syokku nakinuku bege kurni ina Deborah. Didok disi sudedo jolma mamolus paru kilon ninna. Baik namora, baik na pogos ate nangate. Sudedo mangadopi paru kilon. Alani i didok nakimuseng disi unang mabiar ho inna. Unang mabiar ho. Dangadong naso di patupa debata. Unang gabi madele ho. Alai burjuhon ma mangido tutuhane. Ido na di patuduan parpesalmen. Ketika dia menghadapi tantangan, ketika dia menghadapi persoalan hidup di dalam gemelut dia di dalam dirinya sendiri, dia mengatakan, aku harus berjuang. Jala mangido gogo pertolongan daripada Tuhan. Alani damang dainang, bagaimana supaya kita bisa tenang? Karena ketenangan sangat kita butuhkan. Ya do usuk sada ina do ama, sada keluarga. Ido ibana masong na tuhami. Inang, bohado benon ate asa tenang parnguluanon. Nungagoda kian paru kilokku ina. Dilempar ibana tua pertanyaan ini jalahu lempar museng pertanyaan itu ibana. Menurut amang doho inang boha macarana tutu niku. Itur marlojong maborune sa pudi-pudi.
Menurut bapak sama mama kan Inang, kalau ada persoalan dalam hidupnya, tahu nggak Inang? Langsung diajaknya kami jalan-jalan ke pantai Inang. Ima ibana menyelesaikan persoalan. Alai bodoh mago persoalan ini ketika kita sudah pulang dari pantai? No, sama sekali tidak, ate. Adong do jol mana? Ado garnita itu diskotik. Bahkan adong do jolma manuhor. Asa boy ibana manoton di tengah bagasna di tuhor TV nama cebalga. Do akasih toton Abu Hamad carana asa boy tenang rohana. Adong do jolma dipakai dengan olahraga. Pagi dia olahraga, siang dia olahraga, sore dia olahraga, supaya katanya darahnya itu bisa mengalir dengan baik dan pikiran bisa konsentrasi. Jalan na songo sonari, adong do nama dok, yuk kita healing inate. Mola tua mataku dok do songonon, aserna pengat pau dijabu bah. Asalnya tak makin suntuk kau dijabu. Jadi tu dia mahita indah mata. Beta tumol niku. Aladang lomor aku tu pantai. Mabiara no boyko ga beta bamarara. Beta matumol niku. Ale di tikimor hata tumolo lasian maruhaku lasian. Ale hubering masada dua tolu hutu aru tornungi sa ijabu dada madompet tu. Romo sengarsaku tabba. Habis behepekku naruh aku. Hapeng olo di sepatah di tinggi kita mengelipi pergumulan yang tidak kita beli harus kita beli. Ale dong saha ijabu menyesal. Dang rikoton naking bahasa mahutu horon. Ima. Alani damang dainang. Raja Salomo mengatakan kepada kita, bagaimana cara kita supaya kita bisa tenang. Di Amsal 14 ayat 30 didok, hati yang tenang menyegarkan tubuh, tetapi iri hati membusukkan tulang. Jadi tikina tumolia winang, nah hubering dodong aku mamake hapeng nukutuhor dang pas di diriku. Alania ala iri ya hubering ibana mamake, aledo ku pake dang sosok. Mari suang bah. Ternyata iri itu bisa menambahkan pergumulan di dalam hidupku. Alani damang dainang di bawah museng tu kita. Bagaimana kita supaya hati kita tenang? Bagaimana cara biar hati kita tenang? Bahwa ada carana. Mari kita belajar kepada pemazmur. Pemazmur mengatakan, hadapilah ragam masalah, hadapilah ragam penderitaan kita, bisa tetap tenang bila kita mengenal siapa Tuhan itu. Tabuka do bibir, adong tabu do bibir tamanginang, adong do hitam buat bibir. Zaman sekarang inang gak ada lagi bibir. Bibirku sudah HP innate. HP ngrope Tuhane ale Musa tulis majob. Hatan di bata pati kitu batu loh inadang idokon. Musa tulis do hatan itu hana di HP mi dangin nate. Memang zaman sekarang sudah canggih. Bisa-bisa nanti bibel kita juga tidak berfungsi lagi di dalam hidup kita. Alani tabuka juga mang dainang. Psalmen 62 ayat 2 akan nabur cuma buat bibel. Daku-daku membuka HP dah. Bibel lo hudokon dang HP hudokon membuka HP. Jala tim IT juga nggak usah dibikin di layar. Psalmen 62 ayat 2. Nama buat bibel dibuat majo. Molo dang bibel Alkitab Mazmur. Molo dong dapot tamanginang tajaha majo berbahasa Batak. Gogobek kamu inang amang. Dua-dua ya. Bahasa Batak. Psalmen 62 ayat 2. Bahasa Indonesia dong dapet? Iya, bahasa Indonesia lah duluan. Dua-dua ya. Kuat be kamu. Iya. Bahasa Batak inang? Iya. Hanya dekat Allah saja aku tenang, daripadanya lah
keselamatanku. Keselamatanku hanya aku dapatkan dari Tuhanku. Dan Ayub juga mengingatkan kita. Ayub manang nadidok mai si Job ate bahasa Batak. Di Job 3 ayat 26 manang Ayub 20 ayat 20. Dia mengatakan seperti ini. Jangan mencari ketenangan pada harta atau apapun di dunia ini. Karena justru membuat kita semakin gelisah. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang kasih Tuhan Yesus Kristus, sekarang pilihan ada bagi kita. Kita dibutuhkan iman. Di dok Ibrani Heber 10 sada ayat sada, dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Alani damang dainang ada pengharapan yang kokoh, membuat hati kita tenang. Tetaplah tenang. Tenanglah walau sebesar apapun masalah menimpamu. Tenanglah sebesar apapun masalahmu, Tuhan ada di dekatmu. Yesus selalu mengundang kita di Matius 10 sada ayat 20 walu. Raja hitam madok. Matius 10 sada ayat 20 walu. Dua-dua ya. Roh mahamu tuau. Isam majo. Tuhan Yesus telah mengundang kita di dalam penat pergumulan kita. Dia mengatakan, roh mahamu dan iboto. Kita maju ke perhaluan nami. Di dok di Matius 10 ayat 20 dua-dua ya. Tuau hamu akan naluja jalan asorat upasonang pehamu. Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Atong roma hita tu ibana tapasahak masude unang roh hita tu hula-hula tate, unang roh hita tu tulang godang pergumulaku na sana sutang yakok kenapa tulang na pedak yang merminggu. Ale roma hita tu Tuhani ada jawaban yang pasti. Amin, kita berdoa. Maulia temali Tuhan di pakuling ho dope hami mertehiti hatam nabadia. Ajari mahami Tuhan lama miop hatami jala pergugui hami laho mengatusi jala urupi hami laho pararaton waka humaliang nami. Asimaramali Tuhan nang pasu-pasu mahami na marpungu dia palatikyo. Taruli madi hami Tuhan dia kasilas ni roha, taruli madi hami Tuhan dia kapasu-pasu mi. Marhite-hite dia kaseret mi roha nami lao mangula nasa ulon nami. Paritia benom mali Tuhani laho dapok nami dia kapasu-pasum naneng si pasatom udope di tonga-tonga ning ulu nami. Ajari hamil Tuhan madok moliate di sudi akka pasu-pasu nang di jalo hami. Marite-hite hai paso marite-hite ho sa hangolua dot akan na asingi ali Tuhan. Ajari hami laho mamakke ihobar tulomon niruham. Atau ngali Tuhan dinalabor rak mahamil Tuhan lao manguduti akka ulon nami. Joluani malakka nami Totong ali Tuhan di bagasan tiur ni ruanang pikiran esakoi mahamil Tuhan laho menyelesaikan di sudi akka ulon nami nang pinasahami. Tarlu mobi dia ka paru kilo na diadopi hami. Ajari hami song parpesalamino ali Tuhan mangalu-alu olang tuho. Jala olang tuho maha purusan nami bahwa di bagasan haporsio kami adong do jawaban na indah na siakoi. Ali Tuhan di bata nami dang lupa hami ali Tuhan mabuan di akka rencana di tonga-tonga ni huriam. Di akka program Totong ali Tuhan parbisuhi mahami hami akka perhaladom nang akka ruas ni huriami asa mardalam ali Tuhan di sudi akka program di tonga-tonga ni huriam tarlu mobil ali Tuhan rencana di tahun okumene inklusipon margogo madi akka panitia margogo manang di sudi akka ruas dinalah madalaton di tahun okumene inklusif di bagasan las ni rohami di bagasan bergandengan tanga kami ali Tuhan dinalah mamuji pasang agwarmu na badiai dang lupa hamil Tuhan mabuan di sudi akka ruas ni huriam na tongodo piali Tuhan na di bagasan parsahiton di bawah kami matu adopanmu imanyonya si tua te si mamora jaya barimbing
mangadu huta barat nyonya si matupang boru si barani kalista si morangkir Philip Silitonga baris manulang Fani Hasibuan RTN Pane nyonya marpaang boru tapu bolon Romenna Rista Nenggolan nyonya Hasibuan boru na 70 natongon ale Tuhan nahurang hipas di pamatang nasida ale Tuhan napos doroha ronami ale Tuhan hami namar pungo akaruas ni hurami manangyakon nasida ale Tuhan patuduhon ale Tuhan gogo nasakoi lehon ma ale Tuhan mujija tu nasida pasu-pasu dia ka obat leon ale Tuhan pos niroan ng pakirimon tu akaruas ni huriam na di bagasan parsahiton asa unang gabegalin ang haporsyon na ale toktong nasida ale Tuhan semangat jalan margogo dinalaw makaporseho mangidos ako di hamamalum ni parsahiton di pardagingon atau ngali Tuhan di pasatami ma di pangopok kami manang ruas ni huriam na di bagasan parsahitanon toktong marahu nasida di bagasan holong nasako mulate mali Tuhan di nasa tokinari di lamula pendok kami le Tuhan sa ingananon ramoti mahami pataru hami di bagas udung-udung nami di bagasan las ni roha tung pardosa na gudang dohami le Tuhan cumula uras mahami siya nakadosa pangalasyon nami hola mga sahon Tuhan Yesus Kristus soko pami martangia kami tuho amin tapuji matuhata las di somahita papungu pilihan
Ale di bata amanami na di Banua Gijang ho do harorwani saluhut silaleona denggan dohok na saulibasan nama lutus hu pasat hami masian na nilon mitu hami pilan nami tuho say jalo mai gabe uap na husus di jolom pasu mai jala ramoti asa parasya kami peliano patimbulho na rajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohok di Portibion. Buhay marohan nami marihite-hite toddim asalam hutanda hami godang ni silaluhan mitu hami asalam girgir hami madok mau liate tuho marihite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Di Banua Gijang sai pinarbadia magowarmu sero maharajaonmu sei saut malomani roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang leho matu hami sadariona hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangucunan palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asi marohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita jala di parasar madamena tutor ditabe. Amin. Selamat hari Minggu Madihita, Horas.